Hello, natay quick live karon sa ato ang panghitabo announcement na ko ni nga urgent announcement kana naghimo na ko og dami account diha karon nga nagbinuang there will be kwan lagi na mahitabo nimo. God will justice, God will prove it, and God it will be demonstrate His miracles sa imuang kinabuhi. God will be demonstrate His miracles sa imong kinabuhi. Rakaya shikidan darabakaya. Dende keya sakarabada dandakaya keya sunduro bakaya di. Dende keya sukurabaya ka randaya shikididi. Dende keya sakarabaya di. Dende ka rabaya shikidunduro bakaya di. In the mighty name of Jesus. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. Hallelujah. Rakaya shikidan darabakaya. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the power of His blood. Lord, i-release ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. I-release ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. I-release ang imong gamhanang balaang dugo in Jesus Christ of Nazareth. Riki yakandarabakaya ka. Rindi shiki kakadandarabaya in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Sa ngalan sa gahom sa imong balaang dugo. Angel of the Lord, I command you, inutusan ko ikaw, angel of the Lord, angel of Gabriel, angel of Michael, hallelujah, angel of Raphael, angel of the Lord, the living God, inutusan ko kayo sa pangalan ni Jesus, in the mighty name of Jesus, sa ngalan sa gahom, sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom, sa dugo ni Kristo Jesus, ang tanan nga mga tao nga nagdaot, I declare sa imong pulong, Lord Jesus. Iyon ka sa imong pulong that in God is with us, who can against. Hallelujah. In Exodus, I am silent. You are the fight to my enemy. In Genesis, Lord Jesus, ingon ka, Lord, I will bless you to this bless you, and I will curse to this curse you. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Sa ngalan sa gahom sa balaang dugo ni Kristo Jesus, ang tanan ka na nagdaot, nagbugal-bugal, nagtumo, Lord Jesus, imo ka na isunugon sa kalayo sa imong balaang dugo in the mighty name of Jesus. Rikiya sandarabakaya di, dindikaya karabaya. In Isaiah, no weapon formed against shall prosper. If the enemy shall rise up to against, they will stumble and fall. In the mighty name of Jesus, I declare angel of death now in the mighty name of Jesus. I declare, I release na sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus, Rikiya kanda rabayadi, dindi sikiya ka rabayadu, dundo ko rabaya ka, nda rabaya shikiya ka, rindi kiya ka rambayadu, dundo suko rabakaya ka rabayadi, in the mighty name of Jesus. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo, ang tanang buhat sa yawa masunog ka, mamatay ka, sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus, ang tanan mga instrumento sa yawa, Lord, in the mighty according to your word in Ephesians, not by the spiritual physical, but in the spiritual battle in the mighty name of Jesus, that I declare in your blood, imong i-release ang imong gamhanang balaang dugo sa akong kinabuhi, imong i-release ang imong gamhanang balaang dugo sa akong pamilya, imong i-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Imo kaning gikordon, gitatakan, gitabunan, gipatikan, gimarkahan o sa imong gamhanang balaang dugo. In the mighty name of Jesus, I declare sa ngalan sa gahom sa imong balaang dugo, akong ginadeklara ang imong gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. Akong ginadeklara, akong gina-release ang imong gamhanang balaang dugo, Lord. Lord Jesus, i-release ang imong gamhanang balaang dugo. Imong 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 i-release ang gamhanang balaang dugo in the mighty name of Jesus. Rakaya shikidan darabakaya di. Dindikiya sunduku rabaya di. Dindikiya sakarabaya di. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus,
kana naghimo og dami account, masulog ka sa kalayo sa balaang dugo ni Kristo Jesus. Kana naghimo og sa akong Facebook, naghimo Lord Jesus sukad-sukad wa pag naghimo buhat ana, karon pag yun naghimo aniya na Lord Jesus, imo ka ng sulugon sa imong kalayo, sa imong balaang dugo, ang nagbuhat ang dami account. Hallelujah. In the billions and in trillions fold, I declare in your name, by the power of your name, by the power of your blood, in the mighty name of Jesus, sa ngalan, sa gahum, sa imong balaang dugo, akong ginasunog sa kalayo sa imong balaang dugo. In the mighty name of Jesus, imo ka ng sunugon sa imong kalayo sa imong balaang dugo. Ang kanan naghimo sa dami account, masunog ka, mukirig ka sa ngalan sa gahum sa dugo ni Kristo Jesus. You will be fired with the blood of Jesus. Harabaya shikidan da rabakaya di. Dende keya sada rabakaya. Rende keya sundo kurabaya kari di keya sundi kukuyo. Dishi diki yaka rondo baba baka yaka randa yashi yakundo robakaya rende kiya seki yaka rabada randa kaya ku yashiki yaka randa biyu suku yaka. In the mighty name of Jesus, sa ngalan sa gahum sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahum sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahum sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahum sa dugo ni Kristo Jesus. Hallelujah. Na nagbuhat na Lord Jesus, mukurog ka sa ngalan sa dahom ang kastigo og latigo sa Dios. In the mighty name of Jesus, ang i-release nimo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ang latigo og kastigo sa Dios will upon you now in the mighty name of Jesus. Urakaya shikidan darabakaya rindikaya sakarabadada Rundo kuya shikeya karabada danda kaya shi dende kaya sakarabaya. In the mighty name of Jesus, sa ngalan sa gahom sa imong balaang dugo, sa ngalan sa gahom sa balaang dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, ang tanang buhat sa kaaway, mga instrumento sa kaaway, matunaw ka, mahimo kang abo sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus, by the power and the gahom sa dugo ni Kristo, by the power of the blood of Christ, by the power of the blood of Christ, sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakaya shikidanda rabakaya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakaya shikidanda rabakaya di dindikeya sanda rabakaya kurada. Kana dili kana sila magdugay, dili kana makuan, mapaparalyze kana. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, kana way matulog kana. I command, I spare by the blood of Jesus. I spare by the blood of Jesus. Hallelujah. Rakaya shikidanda rabakaya. Randa yashikiya karadanda rabaka. Rundo kuya shikiya karabayadi. Dindikeya sanda rabakaya. In the mighty name of Jesus. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus. In trillions, in trillions, in trillions fold. In Jesus' mighty name. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, I declare in the mighty name of Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus, by the power of the Spirit of the Lord, sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo, I command angel of the Lord, angel of death, I command you now. Imong bunuton, hallelujah. In the mighty name of Jesus, sa ngalan sa dugo ni Kristo Jesus, imong bunuton ang Espiritu, in the mighty name of Jesus name. Hallelujah. Rakaya shikidan rabakaya. Randakaya shikiya karambaya. Hammer of the Lord. I repeat, hammer of the Lord. Akong buna siyang ulo in the mighty name of Jesus. Now, in Jesus' name. Sa ngalan sa gahom sa dugo ni Kristo Jesus. Now, in Jesus' mighty name. Hammer of the Lord. Now, in the mighty name of Jesus. Thunder of the Lord. Now, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thunder of the Lord Jesus Christ. Now, in the mighty name of Jesus. Hammer of the Lord of Jesus Christ. Now, in the mighty name of Jesus. Rakaya shiki danda rabakaya. Rundi yashiki yakarabaya. Chariot of the Lord of Jesus Christ. Flow now in the mighty name of Jesus. Now flow in the mighty name of Jesus. Flow now in the mighty name of Jesus. Rekiya kanda rabayado.
Dundokoya Shikia Karabayadi. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakaya Shiki Danda Rabakayadi. Dindi Shikia Karabayadi. Dindi Kaya Sanda Rabaka Yokurundo Yoshiki Yaka. In the mighty name of Jesus. Sa ngalan, sa gahum, sa dugo ni Kristo Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen.